ערשטן טאג ראש השנה איז צוגעגאנגען א בעל מוסף איז צוגעגאנגען צום עמוד אין בית מדרש, האט ער געמאכט א terrible job, ס'איז געווען געפערליך, שרעקליך, ער געענדיגט דאווענען, דער ראש הקהל קומט צו צו אים, די גאנצע עולם, אנטשולדיגט רבי איד, מארגן דאווענט איר נישט פארן עמוד, ס'איז אוממעגליך, ס'איז, מ'קען נישט, ס'איז, ס'איז ממש איר האט מבזה געווען דעם ציבור, וואס הייסט א חוצפה, איך האב חזקה, איך האב, רבי איד, מ'קען נישט אזוי. ס'קומט צומארגנס, ס'איז נישט מער נישט ווייניגער, די עולם קומט בית מדרש ראש השנה אינדערפרי, און מ'זעט ער זיצט מיטן קיטל, ער זיצט מיטן קיטל, און מ'זאגט אים רבי מ'האט דאך עפעס אפגעשמועסט, זאגט ער ניין ניין היינט בלאז איך, זאגט ער. יא, איז אונז גיימער היינט רעדן וועגן פליען. היינט גייט מען רעדן וועגן פליען אביסל. נישט וועגן עראפלאנען, אבער וועגן פליען. גייען מיר רעדן וועגן אדלערס ווען מיר רעדן היינט. שוין, מ'האט שוין דערמאנט עראפלאנען, מוז מען עפעס עפעס וועגן א airplane אויכעט. פארציילט מען א ווערטל אז ס'איז געזעצן מענטשן אויפן plane און מ'ווארט, ווייסט דאך די נסיעה דארף זיך אנהייבן, אלע זיצן שוין פארמאכט, פארקנאקט. און אינמיטן זעט מען אויפן plane קומען ארויף צוויי מענטשן, pilots, צוויי גוים אנגעטון ווי pilots, אבער מען זעט אז ביידע גייען אזעלכע גרויסע דיקע ברילן, אזעלכע sunglasses, איינער האלט א שטעקן און ער טאפט אזוי ווייסט איך, טאפט אהין טאפט אהין, מען זעט דער בחור קען נישט זען, די אנדערע קומט ארויף מיט א כלב וואס ווייזט אים די וועג, און די עולם זעט דאס איז צוויי בלינדע גוים, alright אנגעטון ווי pilots, אבער פאר די עולם ווערט נישט גוט, מען זעט זיי גייען אריין אין די pilot cockpit, זיי גייען אריין זיי שליסן זיך צו, און אפאר מינוט שפעטער הערט מען שוין טשיק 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 טשיק, זיי גייען פירן דער פליגער, ס'איז נישט קיין joke, די עולם האט נאך געמיינט אפשר איז א prank, אפשר א מינוט שפעטער גייען זיי ארויסקומען שרייען קול אור ווייס איך וואס, אבער נישט מער נישט ווייניגער צוויי מינוט שפעטער און די plane הייבט אן פארן, און די עולם אה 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 די עולם איז אין שאק און נישט נאר ס'פארט, ס'הייבט אן פליען אויפן runway, ס'הייבט אן פארן, און מענטשן קוקן ארויס פון די פענסטער ס'איז צרות ווי א בארג, און ביי די end פון די runway דארטן דא א גרויסע די ים הייבט זיך שוין אן דארטן, ווייסט נישט קיין joke, און מ'הייבט אן האלטן דארטן ממש ביי די ים, די קולות וואס איז געגאנגען דארט אויפן plane קען מען נישט מסביר זיין, קולות. אבער believe it or not, די plane האט זיך שיינערהייט געהויבן, געהויבן און ס'פארט. אינמיטן הערט איינער, איינער האט זיך צוגעהערט דארטן אביסל צו די cockpit, הערט ער ווי איין pilot זאגט צום צווייטן, איך האב מורא ס'וועט נאך קומען א טאג וואס די עולם וועט זיך נעמען שרייען צו שפעט און דעמאלטס וועלן אונז ביידע גיין לעזאזל האב איך מורא. יא. יא. כל פנים רבותי. איז מען פארציילט נאך די מעשה אז וויבאלד אונז גייען רעדן וועגן פליען און מען גייט רעדן וועגן וועגן פליגלעך פארציילט מען די מעשה טאקע אויף א airplane מען האלט שוין א שעה אריין אין די flight די עולם זיצט שוין רואיג ס'איז פיין אינמיטן הערט מען די announcement ladies and gentlemen מען הייבט אן רעדן אזוי. מ'האפט יעדער איז באקוועם און יעדער האט זיך געמאכט באקוועם, און באלד גייט מען טיילן די נאכטמאל, אבער אונז דארפן מודיע זיין עפעס א שלעכטע בשורה פאר אונז טיילן מיר אויס די נאכטמאל, די עולם ווערט נערוועז, אלע פארלירן א אטעם, אה אה א שלעכטע בשורה, מ'בעט די עולם זאל נישט panic ן, אבער וועגן עפעס א טעכנישע פראבלעם, עפעס איז געשען אויפן plane און די פליגלעך זענען פארברענט געווארן, און די עולם no way! אבער נישט געזארגט, נישט געזארגט, אונז האמיר שניצל אנשטאטס דעם, ס'איז אלעס okay. איז לאמיר זיך א מינוט דערמאנען ווער אונז זענען, ווער אונז זענען, מי הוא איש, ווער איז די מענטש, ווער איז מענטש, אונז האבן אסאך שוין גערעדט וועגן דעם במשך די שיעורים, און לאמיר ווייטער רעדן פון דעם, אונז זעמער א מישמאש, אונז זעמער פון איין זייט זעמער גשמיות'דיגע גשמיות'דיגע מענטשן, אונז געפינען זיך אין א גוף, וואס א גוף איז א physical זאך, גוף איז חומר, אונז געפינען זיך אין א וועלט וואס די וועלט איז חומר, און אונז זעמער א גאנצן טאג פארנומען מיט חומר, חומר, physics, physics. אבער חומר איז זייער באגרעניצט, חומר האט א אנהייב, חומר האט א סוף, ס'איז אלץ האט מורא'דיגע הגבלות, דאס איז גוף. מצד שני איז שוכן אין יעדע איינע פון אונז רוהט א נשמה, די נשמה וויל פליען, נר השם נשמת אדם, אונז ווייס מיר די וועלט איז איינגעטיילט אין פיר יסודות, אש, מים, רוח, עפר, עס נעמען וואסער עס איז גיסן, עט עס נאר אראפגיין אונטן, עס נעמען רוח, עט עס בלאזן אויף אראפ, עפר, זאמד גייט אויף אראפ, ס'דא איין זאך וואס ציט אויף ארויף, דאס איז פייער. צינדסטו פייער, יא, צינדסטו פייער א לעכט, וועסטו באמערקן א גאנצע צייט ווי דער פייער וויל אוועקגיין, און דער קנויט האלט אים אן מיט כוחות, דו גייסט נישט אין ערגעץ, אבער דער פייער וויל גיין אויף ארויף, ער טאנצט, ער שפרינגט, ס'איז אים נישט גוט, ער וויל גיין, ער וויל גיין, ער וויל גיין העכער, ער וויל גיין העכער, ס'איז אים נישט גוט דא, פארוואס? ווייל יעדע זאך אין די וועלט ציט צו זיין שורש. עפר ציט אויף אראפ, רוח ציט אויף אראפ, מים ציט. פייער, די שורש פון פייער, די יסוד האש איז אויבן. די יסוד האש איז שמים. וועגן דעם וויל די פייער א גאנצע צייט ציען אויף ארויף, ווען נישט די קנויט וואס האלט אים אן א גאנצע צייט, וואלט ער געוואלט אוועקגיין. די פייער וויל אוועקגיין. נר השם נשמת אדם, אונזער נשמה איז פייער, אונזער נשמה איז א לעכט, אונזער נשמה וויל א גאנצע צייט ציען אויף ארויף, ציען אויף ארויף, נאר וואס דען? די נסיון פון די וועלט איז אז מען פארגעסט מיר אז אונז זעמער אדלערס, מיר מיינען אונז זעמער קליינע טשיקנס, דאס איז די נסיון, די נסיון איז מען פארגעסט דאס, מען פארגעסט דאס, דאס מיינט אזוי, די נשמה וויל א גאנצע צייט עפעס זייער הויעך, די נשמה וויל מתענג זיין, די נשמה וויל באקומען זיינע עכטע תענוגים וואס דאס איז תענוגים רוחניים, נאר די מענטש כאפט נישט, די מענטש פילט, די מענטש מיינט בעיקר נאר א איד, א איד איז א גאנצע צייט א א jumpy זאך, א איד איז א שרעקליכע אנגעצויגענע נערוועזע באשעפעניש, פארוואס? ווייל ער וויל א גאנצע צייט אנקומען צו עפעס, און למעשה געבט ער צו עסן פאר דעם נשמה די מזון וואס ער קען נישט עסן. לאמיר עס מסביר זיין מיט א משל, כ'מיין מ'האט עס אמאל געזאגט, לאמיר מסביר מיט א משל, דא א קליינע בעיבעלע, א קליין קינד, א געבוירן קינד, א פיצל קינד, וואס די טאטע מאמע האבן געדארפט אוועקגיין צו א חתונה, מ'האט געדארפט א babysitter, נישט געטראפן קיין babysitter, איז געווען עפעס עפעס א שכן דארטן, עפעס א אלטע בחור, האט ער געזאגט איך איך קען קער נעמען, זאג דו דו פארשטייסט צו קינדער? אוודאי פארשטייט ער צו קינדער, יא, ווען די לעצטע מאל וואס דו האסט געזען א קינד? ווען איך אליין בין איך געווען א קינד. ער איז א בן יחיד צו זיין טאטע און מאמע, אין לעבן נישט געוואוסט א קינד מיינט, אבער ער קען דאס אויך. א קשיא פאר מעשה, פיין, babysitter, babysitter. פיין, דער בויטשיק קומט אריין, ער גייט babysit ן, פיין, טאטע מאמע גייען אוועק, און ס'גייט נישט איבער א האלבע שעה, און ס'הייבט זיך אן. אוי ער זעט אזא מעשה, ער ברענגט שנעל א קליינע truck, אזא א baby truck און הייבט אן און די baby קוקט מיט די גרויסע אויגן, הייבט אן וויינען נאך שטערקער, א truck מאכט דיך נישט happy? Alright א קאר מיט א truck צוזאמען, און די baby שרייט נאך מער, נישט גוט? Airplane, נעמט די airplane, נאך אלץ נישט גוט? האט ער געבויט train tracks, גאנצע train tracks, א גאנצע געביידע אויפגעבויט, נישט סתם, ס'איז עכטע שיינע train tracks, און ער גיבט א צינד אן דעם train, יא די גאנצע מעשה, און די baby וויינט ווי הויעך די tracks זענען געפארן האט ער געבוכה'ט נאך העכער, ער זעט אזא מעשה, ער דרייט איבער די גאנצע הויז, וואס נאך קען מען טון פאר דעם baby, אה! קליקס! קליקס! ער האט אויפגעבויט א פאלאץ פון קליקס. ס'איז שוין אריבער א שעה און דער baby שרייט קולות. גייט נישט מיט קליקס, איך מאך מיט Lego. גראדע דער בחור Lego האט ער געקענט. אוי האט ער געבויט מיט Lego. אוי וואס רעדסטו. ער האט געבויט דארטן tunnels מיט bridges מיט וואס רעדסטו מיט police מיט toll מיט דאס מיט מער מ'האט אפגעשטעלט וואו איז your mask האט זיך געטון איך זאג דיר ס'האט זיך איבערגעקערט א וועלט. ס'איז איבערגעקערט א וועלט. נישט פשוט וואס דארטן איז געווען. עס איז שוין אריבער ס'איז שוין צוויי דריי שעה דער קינד האט שוין געמאכט קולות אז דער קינד אליינס ווערט שוין כמעט טויב פון זיינע קולות ער זעהט אזא מעשה okay די איינציגסטע וואס בלייבט נאך איבער איז Magna-Tiles Magna-Tiles ער בויט מיט Magna-Tiles ס'איז צוויי אזייגער ביינאכט טאטע מאמע קומען אהיים זיי טרעפן א פאר'חלש'טע קינד אויף דער ערד, פול מיט Magna-Tiles, Legos, airplanes מיט דאס, און א אלטע בחור שלאפט. דאס איז עס. די מאמע האט נישט געוואוסט צו מען רופט הצלה צו וואס גייט דא פאר? מען וועקט אויף די אנטשולדיגט וואס גייט דא פאר? זאגט ער איך ווייס נישט וואס גייט פאר, אייער קינד דארף גיין אויף evaluation נאך היינט. א מין מאדנע באשעפעניש, וואס מען טוט פאר אים איז נישט גוט, וואס מען טוט, טא וואס איז, איך האב געטרייט מיט cars, כ'בין געגאנגען צו trucks, כ'בין געגאנגען צו trains, כ'בין געגאנגען צו קליקס, כ'בין געגאנגען צו Magna-Tiles, כ'בין געגאנגען צו גארנישט, זאג נאר וויפיל, ווי אומצופרידן קען א מענטש זיין, ווי די הסתפקות במיעוט, וואס גייט דא פאר? די מאמע זאגט, זינט דו האסט געטרייט אים צו געבן מילך? אה, זאגט זי, דו זאלסט לעבן א קינד אין דיין לעבן נישט שטיין מער. וואס דו פארשטייסט נישט ווען א קינד וויינט געבט מען אים מילך? ער דארף האבן די train אויף קדחת דארף ער דאס האבן, ער דארף מילך! וואס געסטו אים trains מיט קליקס מיט Magna-Tiles? דאס איז אלץ גוט איינמאל מ'איז זאט איז גוט דאס אויך מהיכי תיתי, אבער דו גייסט אים זעטיגן מיט Magna-Tiles? דו גייסט מאכן דעם קינד זאל פילן גוט און געשמאק און באקוועם פון Lego? ער דארף עסן! אונז האמיר א נשמה, און די נשמה פלאצט אוועק, ער וויל רוחניות! און אונז פילן עפעס נישט comfortable, וואס טוט מען? שטופט מען מער גשמיות. א מענטש פילט נישט גוט, ער פילט, לאמיר עפענען נאכאמאל די refrigerator, לאמיר אריינרוקן נאך עפעס, so לאמיר קויפן נאך א קאר, לאמיר גיין אויף נאך א vacation, לאמיר גיין, און דער מענטש רודערט, און ער איז נישט צופרידן. דו ווייסט פארוואס ביסט נישט צופרידן? ווייל דו געסט אים נישט צו עסן. לערן א בלאט גמרא, זאג מיר ווי דו פילסט נאכדעם. זאג מיר ווי דו פילסט נאכדעם. אה, עס איז א געוויסע רואיגקייט. מיין נשמה האט באקומען זיין עסן. די נשמה ווייסט קלאר אז ער איז א אדלער, ער איז נישט קיין chicken. אונז מיינען אז אונז זעמיר chickens. אונז, אונזער conscious מיינט אז אונז זעמיר chickens. די נשמה ווייסט אז ער איז א אדלער. און אונז זעמיר א גאנצע צייט אויף א מצב, ביז ס'קומט אן צו א מצב אז א מענטש טראכט, איך קען נישט לעבן קיין העכערע לעבן, אסאך מאל הערט מען א דרשה וועגן לעבן א העכערע לעבן, גיי שוין גיי שוין העכער שמעכער, וואס העכער, לאז אפ, מען דארף ענדיגן די חודש, מען דארף צאלן tax, מען דארף שטארבן, that's it, די אלע אנדערע זאכן איז גארנישט, יא און אביסל נחת פון די קינדער איז א bonus, ווייסט מען, basically די לעבן ווערט אזא אנגעזעצטע דעפרעסטע זאך וואס מען דארף עס אדורכשטופן און און גענדיגט, טרעסט דיך, לעב א העכערע לעבן, וואס לעבן העכער? ניין מען לעבט נישט העכער. איז מען נישט העכער, איך האב אמאל געהערט פון פונעם גרויסן משגיח הרב הצדיק ר' דן, ר' דן סגל שליט א האט געזאגט א לשון אמאל, אז מען טראכט קליין איז מען קליין, אז מען טראכט העכער ווערט מען העכער, אז מען טראכט קליין איז מען קליין, אז מען טראכט העכער ווערט מען העכער. פרעגסט א מענטש, זאג נאר, ווי איז דיין התלהבות ביי א דאווענען? ווי איז דיין קאכן א שבת קודש? ווי איז דיין קאכן א לערנען? אה, וואס? איך? ווען? ש ש פון וועמען רעדסטו? איך בין א hard working boy, איך גיי, איך ארבעט, איך פאל א שלאף, איך בין גארנישט, איך בין גארנישט. וואס דו ביסט גארנישט? אויב דו ביסט מזרע אברהם יצחק יעקב וועט דיך גארנישט העלפן, די האסט דארט א נשמה וואס די נשמה פלאקערט, די נשמה דארף האבן רוחניות, ער מוז, ער מוז האבן זיין עסן, ער מוז האבן זיינע תענוגים, ער מוז תענוגים, תענוג, תענוג, ער מוז תענוגים, אזוי ווי דו enjoy סט א גוטן steak, די נשמה enjoy ט, enjoy, ער דארף תענוג, ער קומט פון א היכל פון תענוגים, ער קומט פון א וועלט וואס דארטן איז בלויז, מ'איז מתענג על השם, און מ'איז נהנה, נאר נהנה, ס'איז א וועלט פון הנאה, הנאה מזיו שכינותו, און ער דארף דאס האבן. נאר פארוואס פילט דאס נישט קיין מענטש? פארוואס זענען אונז א גאנצע צייט chickens און אונז זעמיר נישט קיין אדלערן? דאס קומט וועגן איינס פון צוויי סיבות. עס קומט אדער ווייל מ'איז שוין אזוי איינגעגעסן, מ'איז אזוי איינגעוואוינט אין די עולם הגשמי, אונז ליגן מיר אזוי אין דעם חומר העכור, אז דאס איז דאס, איך בין וואס איך בין. אדער, די צווייטע סיבה איז גאר א באקאנטע סיבה, כ'האב שוין אזויפיל מאל פרובירט און כ'האב געזען אז איך גיי נישט, האב איך פארשטאנען איך בין נישט דער type. יא, איך האב שוין פרובירט אמאל צו דאווענען בעסער, איך האב שוין פרובירט, יא, עס איז נישט מיך, לא, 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 איך בין נישט, איך בין דער בעל בתישע type, ווייסט מען, איך בין דער type וואס איך, איך בין געקומען אויף די וועלט נאר צו קומען, צו עסן, צו enjoy ען און שטארבן, דאס איז עס, איך בין נישט געקומען עכט צו זיין מער, צו זיין העכער, איך רעד נישט צו מיט די שפראך. און וועגן דעם קען א מענטש זיך דרייען אמאל צוואנציג און דרייסיג יאר, מיט א פלאן אז ער גייט נאך איין טאג העכער ווערן און ער קומט נישט אן צו יענעם פלאן. so יעדער יעדער איינער וואס איז שוין יעצט איבער דרייסיג יאר אלט אדער פערציג יאר אלט זיך דערמאנען וויפיל זאכן ער געזאגט ער גייט עס שוין מארגן ארלעדיגן און דער מארגן האט שוין גענומען א צוואנציג יאר נאכנישט אנגעקומען צו דעם. כ'גיי מיך עפעס א נייע מסכת איך אננעמען מסכת איך גיי מיך נעמען צו לערנען די זען איך גיי מיך נעמען עפעס א נייע קבלה אויף דאווענען איך גיי נעמען עפעס א קבלה אין חסד און בין אדם לחבירו מ'קומט דארט נישט אן מ'קומט נישט אן מ'איז אלעמאל stuck אינעם זעלבן square. כ'געהערט אמאל א ווערטל, ס'איז געווען א איד, א איד א פערציג פופציג יעריגע איד, אין ירושלים עיר הקודש, ער האט איין יאר ערב פסח מחליט געווען אז מ'מאכט עכט פסח אינדערהיים, ווייסט מען, ס'איז דא אמאל וואס מ'מאכט פסח פסח, ס'איז דא אמאל וואס מ'גייט אריבער ממש יעדע צעטל אינדערהיים און מ'ליינט עס, איך דארף עס אדער ס'גייט אין garbage, יא מ'קען אמאל די זאך, מ'ווערט מיואש ערגעץ אינדערמיטן, אבער ווייסט מ'הייבט אן יעדע צעטל, גייט אדורך יעדע צעטל פון די הויז, און די הויז ברוך השם געווען געבענטשט מיט copies, יא מחיה, ער טרעפט א צעטל, ער גיבט א קוק, נא, איך גלייב עס נישט. ער האט א צעטל פון א שוסטער אויף רחוב שמואל הנביא, וואס ער האט דארטן אריינגעברענגט שיך 23 יאר צוריק. ער האט עס נאך קיינמאל נישט אויפגעפיקט. ער האט עפעס אלטע פאר שיך, געדארפט איבערמאכן די שיך, האט ער אריינגעגעבן צום שוסטער איבערצומאכן די שיך, און ער האט באקומען א צעטל ווען עס אויפצופיקן. בקיצור שוין אריבער 23 יאר דער צעטל איז שוין געל, ער איז 23 יאר אריבער פון דער מעשה און ער געט א קוק wow רחוב שמואל הנביא סנדלר רחוב שמואל הנביא איך מוז זען צו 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 וואס איך וואוין נישט היינט אפילו אין דער געגנט איך מוז אמאל גיין צו שמואל הנביא זען וואס איז דארטן דא היינט אין דער בנין צו וואס איז דארטן דא היינט מסתמא שוין היינט דא עפעס א pizza store דארטן אנשטאט אבער לאמיר זען ער קומט דארטן אן גראדע מיטן צעטל מיטן צעטל ער געט א קוק. ער קען נישט גלייבן, ס'איז דאך דא דארטן א, ס'איז נאך דא דארטן א שו store. Wow, איך מיין דער שיסט איז נאך דארטן. Wow. מסתמא מיט זיין זון האט שוין איבערגענומען, אפשר מסתמא א אייניקל. ער עפנט אויף דעם דאס, ער געט א קוק א עלטערע מענטש דארטן, א עלטערע מענטש, ער געט א קוק, ער לעבט נאך! דער שוסטער פון דעמאלטס לעבט נאך! ער קומט אריין, א גוטן, וואס מאכט איר? דער, יא, יא, וואס קען איך טון פאר אייך? זאגט ער, איר געדענקט מיר? ניין. זאגט ער, איך בין געווען דא 23 יאר צוריק בין איך געווען דא אמאל אריינצוגעבן שיך, איך בין געקומען פשוט צו זען צו די פלאץ איז נאך דא. אהא, זייער גוט, איך האב נאך די צעטל פון דעמאלטס. אה, דו האסט נאך דעם צעטל? געב עס אהער, לאמיר זען. יענער נעמט דעם צעטל, ער ווערט נעלם פאר א מינוט, און ער הערט ווי יענער שרייט אים ארויס, so דו הייסט מענדל? יא. קום מארגן 11 אזייגער, וועט ער זיין גרייט. פארשטייסט? שוין 23 יאר אין דעם זעלבן סטאר, די זעלבן spot, ער האט זיך נישט געמאכט, מארגן 11 ערשט וועט ער זיין גרייט, פארשטייסטו מיר? רבותי, אונז זעמיר זייער אסאך מאל אזוי, אונז בלייבן stuck אין לעבן, מיר בלייבן stuck, מ'האט מיר פלענער און מ'האט פלענער, מ'האט חלומות און דמיונות און מ'בלייבט מיט די חלומות און דאס איז עס, און ערגעץ אינמיטן ווערט מען מיואש און מ'זאגט איך קען שוין גארנישט באווייזן סיי ווי סיי, און מיט דעם בלייבט מען. און וואס געשענט? מ'בלייבט קליין, מ'בלייבט קליינע בעבעלעך. אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט אז מ'טראכט קליין, איז מען קליין. אמאל איז געווען א קי, או היינט גייט נאר אדלערס מיט טשיקנס מיט קי מיט חמורים, אמאל איז געווען א קי, ס'איז געווען א קי, און דער קי קוקט ארויף אויף א בוים און ער זעט דארטן א squirrel, א א ווי הייסט עס, א מאקאש, דער קי מוז ארויפשפרינגען צו אים, און דער קי הייבט אן, ס'גייט נישט, בום, פרובירט נאכאמאל, בום, פאלט אראפ נאכאמאל, א דריטע מאל, און דער מאקאש לאכט, און דער קי, ביז דער קי האט געכאפט א טיפן אטעם, און טאק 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 טאק, איז ארויפגעקראכן. ער איז דא! ער זעצט זיך אוועק לעבן די מאקאש, די מאקאש זיצט נעבן אים, די מאקאש געבט אים א זעץ, יא וואס דארפסטו דא? זאג גארנישט, מיר קומען עסן ניסעלעך. זאגט אים, קומען עסן ניסעלעך? ס'איז א עפל בוים. זאגט איך האב מיך מיטגעברענגט ניסעלעך אין טאש. כ'האב ניסעלעך אין טאש. אז דו האסט ניסעלעך אין טאש, פארוואס ביסטו געקראכן אזוי הויך, קענסט מיר זאגן? ביסט געקראכן אזוי ווייל צו עסן עפעס וואס דו האסט סיי ווי סיי געהאט אונטן? אונז דארפן מאכן א חשבון, אונז זעמער אידישע קינדער, אונז זעמער געקראכן זייער הויעך, ס'דא א גאנצע בריאה, ס'דא א גאנצע בריאה, ס'דא א בריאה פון בהמות, פון חיות, פון עופות, פון שרצים, פון חיות הים, ס'דא א, ס'דא בריאות וואס הייסן גוים, און שפעטער איז דא דער בריאה וואס הייסט א אידיש קינד וואס ער איז ארויף געקראכן אויף גאר א הויכע בוים, אונז האבן זוכה געווען צו זיין מבני אברהם יצחק ויעקב, אונז האבן זוכה געווען צו זיין פון די שבטים, אונז האבן זוכה געווען צו זיין די אייניקלעך פון די מעמד הר סיני, און אונז זענען ארויפגעקראכן אויף דעם הויכן בוים וואס צו טון? צו עסן ניסעלעך וואס מ'קען עסן אונטן אויכעט. אויף וואס זענען אונז געקראכן? ארויפגעקראכן צו זיין, צו זוכה זיין צו זיין משורש זרע נשמת אברהם יצחק ויעקב ומשה רבינו און די שבעה רועים, כדי צו טון וואס יעדער גוי טוט. ס'קען דאך נישט זיין אז נאר פאר דעם, ס'קען דאך נישט זיין. דאס מיינט אז דער מענטש דארף א גאנצע צייט מאכן די חשבון, וויפיל ביסטו אנגעקומען? וויפיל ביסטו אנגעקומען? וויפיל גלייבסטו אז דו ביסט א נשר? וויפיל גלייבסטו אז דו ביסט א אדלער? און וויפיל מיינסטו אז דו ביסט א chicken? און ווייל דו ביסט א chicken טוסטו נישט זאכן, טוסטו גארנישט.